isasesilandelayo angayi mfundisi Jehova mshongo mshongo ngobe ngumfundisi Jehova mgongo wasejezenye umubhishopu ngoku Ukulakashe Mulungi akamfundisi Port Elizabeth umfundisi Port Elizabeth Wilson Taberuka akamfundisi Islanda umfundisi Islanda Laki Mobaraze Ulaki Mobaraze umfundisi Sosha Ngube Bondongwe abamfundisi balamulele impondo Ubondongwe ngoba umfundisi ebalamulele siyabulela uThixo nokuongeza kwabangameli apha ebandleni lamakhosi leAfrika. Ndingaqala phansi.